Alors, dans cette partie, on va voir comment installer Python 3.6 sur Mac OS. Donc, je suis sur le site officiel de Python, python.org. Je vais aller dans Downloads et cliquer sur Mac OS X. On va sélectionner la dernière version, donc la 3.6.4, et cliquer sur le lien ici pour lancer l'installation. Donc, je vais sauvegarder le fichier .pkg ici dans mes Downloads, et je vais cliquer ici sur le fichier qui a été downloadé pour lancer l'installation. Donc je clique sur continuer, encore une fois, j'accepte. Et on va donc lancer l'installation de Python. Donc je clique sur Install, je rentre mon mot de passe administrateur et je clique sur Install Software. Donc là, on va attendre qu'il finisse l'installation. Donc voilà, l'installation qui est terminée et réussie. Donc on va cliquer sur Close et on va voir maintenant comment utiliser la version 3.6 au lieu de la version 2.7 qui est installée par défaut sur Mac. Donc on va ouvrir un terminal pour voir comment utiliser la version 3.6. Donc si vous tapez Python et que vous appuyez sur Entrée, vous vous retrouvez avec la version par défaut 2.7 qui est installée par défaut. Donc là, je vais sortir du shell en entrant Exit. Et donc là, dans un shell, il va falloir taper Python et spécifier 3.6 pour pouvoir exécuter la bonne version. Donc si j'appuie sur Entrée, là vous voyez qu'on est bien dans un shell 3.6.4. Donc puisqu'on a spécifié la version nous-mêmes. Pour tester dans Sublime Text, j'ai fait un script ici qui utilise l'ancienne façon de faire un print, qui est valide donc pour la version 2.7, mais qui ne sera plus valide pour la version 3.6 qu'on a installée. Donc là, si on va dans Tools et qu'on clique sur Build, il va utiliser la version 2.7, donc la version installée par défaut, et ça va fonctionner. Donc nous, on va vouloir ici avoir une erreur, puisque si on utilise la version 3.6 qu'on veut utiliser, cette syntaxe ne sera plus fonctionnelle. Donc là, si on va voir dans Tools Build System, vous voyez qu'actuellement on utilise Python. Nous, on va cliquer sur New Build System ici pour créer un nouveau fichier. Et donc vous allez ouvrir ce fichier et copier-coller ce que j'ai mis à l'intérieur de ce fichier. Donc vous copiez tout ça ici, donc pomme C, et vous le collez ici à l'intérieur de ce fichier. Donc pomme V pour le coller. Et vous allez sauvegarder donc en faisant un file save as et sauvegarder ici, donc à l'endroit par défaut qu'il vous indique. Donc vous allez le sauvegarder sous le nom Python 3.6 et vous faites donc save pour sauvegarder le fichier au bon endroit. Donc maintenant, si on retourne dans Tools Build System, là vous voyez que j'ai bien Python 3.6 qui apparaît, donc je peux le sélectionner pour exécuter maintenant mes scripts avec Python 3.6. Et donc là, on se retrouve bien avec la version 3.6. Donc si je fais un build ici, en cliquant sur Build, vous voyez que maintenant j'ai bien cette fois-ci une erreur qui nous dit qu'il y a une erreur de syntaxe. Donc ça confirme ici qu'on utilise bien la version 3.6 de Python. Vous voyez même ici la commande qui apparaît, donc la commande qu'on vient de rentrer dans notre fichier de configuration ici, donc Python 3.6, qui est la même que celle qu'on avait utilisée tout à l'heure, donc Python 3.6 ici. Donc comme ceci, au lieu de Python tout court, qui est la méthode en fait par défaut quand on va dans Tools Build System et qu'on sélectionne Python. Donc la seule chose à s'assurer maintenant, c'est que vous avez bien sélectionné ici cette version Python 3.6 qu'on vient de créer pour exécuter nos scripts avec la bonne version. Si jamais vous voulez retourner à l'ancienne version, donc la version 2.7 qui est installée par défaut, il vous suffit juste de cliquer sur la version Python. Donc voilà comment faire pour pouvoir exécuter des scripts avec Python 3.6 dans Sublime Text et comment installer Python 3.6 sur Mac.